Our president, our sixth president of the Republic of Kenya, efamilia y'omogaka naende omosani one Abakari, abasani bachire koa efamilia eye pole. Nabakwanie ase erieta ria Yeso mbuya more? Tokwana niga, tokwana niga, tokwana niga mbuya mono sana. Ritang'ani ntagete koira ribaga eri ng'akere pastor mbuya mono orandire buya sana ase ense eye. Lasima twempower people first. Pastor rero kwarandire buya sana. Ngokogorera ande isiringi chilifu isano obeke amaguta ogende gochia kare. Omogaka oyo na abagaka nomomo bwa abagaka ba West Mugirango barenge gosabera West Mugirango igo ntagete gosaba on behalf ye family ekero omogaka oyo akogenda gochia igoro aria gakonyora abagaka bande babo kegoro abatebi na bado West Mugirango na Kenya ntogenderete korwanera obosibore. Tari boigo abanto baminto? Bono esaburi mwateba iga iga mpore twacha korwa, naende twacha gosabera efamiri eye, endugu yane okorokwa Julius Mokaya tanyarete goika iga iga senator, iga antebi ki ngoika iga iga ntigere efamiri esiringi chilifu ikomi. Na inche omonyene ngotiga nde Adams siringi chilifu ikomi, lakini edriver yane ng'ai bono yagenda. Ee, ee, edriver eye yane nakora egasi engiya, lakini nere ere tinkomoreria gaki. Ee, naye ngokoreria ande esiringi chilifu ikomi, egasi gwankorera nengiya. Abanto aba nabo bagerete nabete omochumbe, tari boigo? Igo bono naki twacha korera, lakini bono abanto baminto, ase ngotara Kenya, Ase ngotara Kenya, egasi yane ya jua kali ngokora, neng'ete ribaga na inche rero ngotara nde Kenya. Eki abanto rero baisaransete bagokwana nomomura oyo ominto ogo iga Matiang'i. Iga abanto baminto bari bonsi pi koruga iga Gusii batagete gotutukana asinini, intwe ntori kobarama. Gaki intwe tore abanto bakorama, na intwe mbatorama, na intwe bono eproject yaito tobwate Matiangi nere naintwe omopresident oito. Ing'irane nyuma ase nini ase narenge ecollege America ang'e 2000 omosike Nyachae agacha oo nari arenge korigia obochumi obo obopresident ndengerereti naye mwachete koma omwesimigwa mogatokwanera mogatotebia na Kenya yaito emechando ere emenge, obokurumia boichire, abarai mbari gokora gasi yabo. Mpaka rero naki eke omosike atagete kogenda gari omosike Matiang'i achie goseria obokurumi. Nkomotoma more agende asibi Kenya rimo, asibi Kenya rimo rioka. Lakini omosike Matiang'i aye egento tokogotebia tobasa korama onde, naende tobasa koondoka. Intwe nao tore nyuma yao. Igo togosibia kera egento gusii iga iga na Kenya mpaka kwabeire president. Nyasaye ababara agenderere kobarari naye ntogenderete kogosabera. Asante sana Nyasaye.